Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Chuyayay. Gloria Señor qayllallaykiman chuyayay vidaman. Gloria Señor sapa punchawmi paymanta mañakunchik payta agradanapaq. Gloria Señor kawsayninchikwan. Amén. Chaynaqa ñañanchik Miriam. Haykataq rimakuykunchik. Huksipa, Gloria Señor. Amén. Dios taytanchik unchasunkichik turikuna ñañaykuna. Haykam kachkanchik suma suma ancha kusisqa huk punchawtaraq Dios taytanchikpa wasinpi kasqanchikmanta. Aleluya, gloria a Dios. Chaynaya chay gozowan, chay suma suma kusikuywan Dios taytanchikta sunqumanta yupaychaykusunchik. Paymi riki ñuqanchikta salvawaranchik, cambiaykuwaranchik ima huchapi muyurichkatinchik. Aleluya, gloria a Dios. Maskaykuychik número 32, gloria a Dios, aleluya. Amén, gloria a Dios. Tarirunkichinachu chuykuna, mana kanchu himnokuna laduykichikpi prestaykuychik ama hina kaspaykichik. Almakuna chayaramun wasiman. Amén, gloria a Dios. Cruzpim Jesús wañupuwarqa. Mana wañunallaypaq wañuspanmi niwarqa qampaqpuni wañupullayki. Wañuspanmi niwarqa qampaqpuni wañupullayki. Jesusniymi kawsaripuwarqa. Chaypas kusikuymanta. Llimparisqam ripusaq mana iñiqkunata saqispaymi chinkarikusaq. Mana iñiqkunata saqispaymi chinkarikusaq. Gloria a Dios, aleluya. Bendito sea el Señor. Chaynataq número 99. Aleluya, gloria a Dios. Yupaychastin turikuna ñañaykuna, Dios taytanchikpa wasinpim tarikunchik. Aleluya, gloria a Dios. Ñuqaykuman hamuy Chuya Espíritu, sunquykuman yaykuy, kawsaq Espíritu, sinchi yana puyum pakaykuruwanku, millay chaqnillantu muyuriruwanku, ñanllaykuta kanchay qawarinaykupaq, chakiykuta pusay ama mitkanaypaq, tukuy hucha kaqta riqsikachiwayku, mana rikuriqta qawarichiwayku, chiri sunquykuta kunan ruparichiy, unquq almaykuta qamta sanoyachiy. Aleluya, Tayta. Qamllam kallpa kanki, mana kallpayuqpaq. Pusakuqmi kanki, ñanniykipi kawsaykuqmi kanki, kawsarichiwayku. Wiñachiqmi kanki, wiñarichiwayku. Salvaq Diosnillayku, servillasqaykupi wañullaptiykuqa pusakapuwayku. Sunquykuta kunan ruparichiy, unquq almaykuta qamta sanoyachiy. Qamllam kallpa kanki, mana kallpayuqpaq. Pusakuqmi kanki, ñanniykipi riqpaq. Kawsaykuqmi kanki, kawsarichiwayku. Wiñachiqmi kanki, wiñarichiwayku. Salvaq Diosnillayku, servillasqaykupi wañullaptiykuqa pusakapuwayku. Aleluya, gloria a Dios. Ima sumaqmi Diosman yupaychaq. Kaylla, kayllakama ñuqawanqa. Aleluya, gloria a Dios. Bendito Señor. Amén, gloria al Señor. Sayariykusun turiykuna ñañaykuna. Hinalla Diosninchikta yupaychanapaq. Amén. Aleluya, bendito sea Dios. Suma sumaqmi pay yupaychay, payman takipayaykuy, pay kusirichiy. Amén. Aleluya, takiykusunchik, gloria al Señor. Hakuchik llapanchik willakamusun. Haykatik munanchik Dios Tayta vidanchik usananta. Haykataq munanchik paypa qillqanmanta willakuyta. Aleluya. Ñuqa chayllaraq convertikuruspay, gloria al Señor. Munarani Diosmanta willakuyta llumpayta. Aleluya, pero manam niranichu ñuqan risaq nispaq sino sunqullaypi piensapakuq kani mayna maynaraq sipaskuna ñuqa hina waqachkan. Hay veces sierramanta munchik Limapi estudiaramusaq, Limapi allinqa kasaq, qullqita ganakusaq, familiaytam yanapamusaq ninchik inocentemente, pero hay veces manam atinchikchu chay ruwayta. Hay veces familianchikkuna llaqtanchikpi hermanochaykuna kara uchuychakuna ñuqa munarani paykuna yanapayta, paykuna, gloria al Señor, llamkaspay, pero hay veces menor de edad mana llankayta tarispay astawan sufrimiento, astawan llakipi, astawan kaypiqa qullqilla mikunapaqpas imapaqpas. Y chayta piensapakuq kani maynaraq sipaskuna ñuqa hina quizás callepi puñuspapas, wakinkuna fiestakunaman pasakun kusikuyta maskaspa. Chayta yuyaymanaspay niq kani yacharuyman Diospa qillqan willakuyta nispa. Pero gloria Señor, tiemponpichik Dios tayta munasqanta ruwanqa. Haykataq ninchik chayta, quizás manapas kanchu allin estudionchik, quizás manapas kanchu, gloria Señor, allintapaschu quizás mana rimanchik. Pero gloria Señor, Diospa makinman yachurasunchik vidanchikta, porque paypam riki lliw, paypam lliw vidanchik, pay munaptinmi kunan punchawtawan kaypi tarikuchkanchik. Mana pay munatinqa, gloria Señor, ñachá wañuruchwanchikñapas, gloria Señor. Chaynaqa kay kay corota takisunchik, hakullapanchik llamkamusunchik chay takita, gloria Señor. Hakullapallanchik llamkamusunchik, hakuchik llapanchik willakamusun, Diosninchikmi yanapawasun, Diosninchikmi yanapawasun, hakuchik llapanchik willakamusun, mana pipas kanchu chuya qillqa willakuq, Diosninchikmi yanapawasun, Diosninchikmi yanapawasun. Qhari warmikuna llamkamusunchik, qhari warmikuna willakamusun, Diosninchikmi yanapawasun, Diosninchikmi yanapawasun. Kallpanchakuspanchik llamkamusunchik, ama manchakuspa willakamusun, Diosninchikmi Aleluya. yanapawasun, Diosninchikmi yanapawasun. Hakuchik llapanchik llamkamusunchik, hakuchik llapanchik willakamusun, Diosninchikmi yanapawasun, Diosninchikmi yanapawasun. Hakuchik llapanchik willakamusun, mana pipas kanchu chuya qillqa willakuq, Diosninchikmi yanapawasun. Aleluya, Diosninchikmi yanapawasun. Yanapawasun. Qhari warmikuna llamkamusunchik, qhari Gloria a Dios. Willakamusun, Diosninchikmi yanapawasun, Diosninchikmi yanapawasun. Kallpanchakuspanchik llamkamusunchik, ama manchakuspa willakamusun, Diosninchikmi. alabawasunchik. Amén. Chaynaqa ñañanchik Cecilia pasaykamunqa kurukunawan. Amén. Aleluya. Haykataq kusikuchkanchik. Gloria al Señor. Amén. Chaynaqa yupaychasunchik. Gloria al Señor. Dios taytanchik saminchawasun ñañaykuna turiykuna. Amén. Gloria al Señor. Haykam kusisqa kachkanchik kay Diospa wasinpi. Aleluya. Yupaychasun Dios taytanchikta. Hamuranchik. Pay yupaycha, pay adora. Gloria al Señor. Aleluya. Adore ñañay turi. Quizás hamuranki tardiña. Chayaramuranki quizás tardiña. Kaypim kachkan Dios taytanchik. Kaypim kachkan Dios taytanchik ñañaykuna turiykuna. Adora yupaychay, adoray. Adorasun huk sunqulla, aleluya. Tukuy sunqunchikmanta nisun taytay. Kaypim kachkani Dios, kaypim kachkani. Chaskikuway taytay mañakuyniyta. Chaskikuway taytay kay alabanzayta qamman kachun. Tukuy alabanza, tukuy adoración. Adoray ñañay turi, adoray. Adoray, kaypi kachkan Dios taytanchik. Chuya Espíritu muyuri. Chuya Espíritu huntawayni. Chuya Espíritu yanapaway ñawpaqman rinaypaq. Ñuqa munani qanmanta Dios. Munani qanmantam Dios niyay. Mana qanwanqa manam ima ruwayta atiymanchu taytay. Kay alabanzapa nisqanman hina. Llamkay Dios taytapaq niy, taytay yanapaway. Qampaqmi llamkayta munani. Qampaqmi taytay llamkayta munani. Oh, Santo Dios, munanim llamkayta qampaq. Uqari kay vidayta yachachiway niy. Ñuqa munani qampaq. Munanim taytay tukuy sunquywan qam sirviyta. Qammi taytay hamuranki chinkasqa purichkaptiy. Chinkasqa taytay chiqnikuq warmita paramuwaranki. Mana kuyakuyniyuq kachkaptiy taytay qamma paramuwaranki. Chuya Espíritu muyuri kay wasikipi. Chuya Espíritu chaqchurikamuy. Chuya Espíritu muyuri. Taytay ruparichiy chiriyasqakunata. Ruparichiway ni ruparichiway. Ruparichiway taytay. Espíritu Santo muyuri kay lugarpi. Espíritu Santo muyuri. Espíritu Santo muyuri. Wischu supayta, wischu chiriyaykunata taytay. Jovenkunata uqari Dios, uqari jovenkunata. Uqari Dios, uqari. Caballerokunata uqari, taytay uqari. Quizás taytay kachkaniku conformista hina kay sunquyku taytay. Hinalla, hinalla, ruparichiwayku. Hinalla, hinalla purishkaniku taytay. Obrata ruray vidaykuwan Dios, obrata ruray. Chuya Espíritu muyuri, Chuya Espíritu. Ñuqa mañakuni. Eliseo hina quway taytay atiyniykita. Dios niyay, aleluya. Dios, kaypim kachkanki. Gracias, Señor, gracias. Espíritu Santo, kaypim kachkanki, Dios. Aleluya, aleluya. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atiynikiwanña, hunt'aykuyawayku. Chuya Espíritu, Atiwan uramuy, atiynikiwanña, hunt'aykuyawayku. Diospaq hamunantam suyallachkaniña. Diospaq hamunantam suyallachkaniña. Yachasqa kaqkunaqa huqarisqam kanqaku. Hanayman, hanayman, mana uraymanchu Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Taytaypa kasqanman mana kutimuqña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, Diospa atiyninta, musyachkaniña, Diospa atiyninta. Atiy, atiy, aleluya. Atiymi Diosmanta hamuq. Aleluya, Dios, atiyniyki Taytay muyuri kay lugarpi. Musyachkaniña, Atiyniyki Taytay chaqchurimuy. Musyachkaniña, Diospa atiyninta. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunan. Chaskikuy, chaskikuy, chaskikuy kunallan. Musyachkaniña, Diospa atiyninta. Musyachkaniña, Diospa atiyninta. Ñuqa mañakuni, Unanchani Diosniyta, ñuqa mañakuni. Unanchani Diosniyta, quwachun atiyninta. Eliseoman hina, quwachun atiyninta. Eliseoman hina, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, Aleluya, atiyta munani, Dios. Atiyta munani, Aleluya, atiyta munani, Dios. Ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, ñuqa mañakuni, unanchani Diosniyta, quwachun atiyninta, Eliseoman hina, quwachun atiyninta, Eliseoman hina, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, atiyta munani, atiy, atiy, Atiyta munani, aleluya. Atiy, atiyta munani, Hayka munanki atiyta Diosmanta. Hayka munanchik atiyta Diosmanta. kachkan Dios Taytanchik. Kichwa rimaqta uqariyta munan Dios Taytanchik. En los últimos tiempos, aleluya. Gracias Dios, gracias. Gracias Dios, uqariy hinalla. Uqariy hinalla Dios, uqariy hinalla. Uqariy hinalla Dios, uqariy hinalla. Aleluya, Señor, kaypim kachkanki Dios. Hinalla adoray, ñañay turiy, hinalla yupaychay. Muchas veces ñuqanchik manaña sintispa ninchik. Taytay, imam pasawan, imaynapim kayna kachkani. Pero kaypim kachkan Dios Taytanchik sapa punchaw. Gloria a tu nombre, Dios. Gracias, Señor. Gloria a Dios, aleluya. Aleluya. Aleluya, gracias Señor, gracias, gracias Taytallay, presenciaykimanta. Kunan rimapayaykuwayku Taytay, qillqaykiwan, parlapayaykuwayku Taytallay, kay sunqullaykuman. Rimapayay llaqtaykiman, Padre, ama hina kaspa, aleluya. Chuya yaku hina, Taytallay, pullpurichun qillqayki, pawarichun Taytallay. Sumaqmi kanki, kuyakuqmi kanki. Gracias, gracias. Aleluya, aleluya, gracias Taytallay, Señorllay, gracias. Aleluya, gracias Papallay. Bendito sea Dios, aleluya. Turiykuna, ñañaykuna, haykataq kusikurunchik. Aleluya, haykataq Diosman sunqumanta yupaycharunchik. Amén, taqllakuy, yupaychay. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa, kunan ya uyarikusunchik Diosninchikpa qillqanta. Amén. Ñuqanchikwanmi chiqninchik Esther Castillo, ñuqapa hatun bendición payman pasaykuy. Haykataq rimakuykunchik. Amén, gloria al Señor. Amén. Gracias, hermana Victoria. Amén. Dios taytanchik saminchasunkichik. Turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Pim kawsan? Payman kachun gloria, gloria, aleluya. Amén. Saludanakuychik. Gloria a Jesús. Saludanakuychik kusikuywan. Diosninchikmi kaypi rikukun. Amén. Kaypi Diosninchik. Gloria a Dios. Amén. Visitakunatapas Tayta Diosninchik saminchachun. Llaqta masinchikkunatapas Tayta Dios saminchachun. Amén. Kaypim kachkanchik Cusca, Ayacucho llaqta, Huancavelica llaqta, Andahuaylas, Apurímac, Huancavelica, Puno, Arequipa, tukuy llaqtam kaypi kachkanchik. Amén. Haykam amén ninkichik. Gloria a Dios, aleluya. Regina, Dios te bendiga, mamita. Amén. Qué linda ver a Regina. Amén. Allinchu, Regina. Oh? Amén, amén. Gloria a Dios, aleluya. Kusikunchikmi ñañaykuna, rikuykuna kuspanchik. Amén. Hawaykuna, haway, hawanaykukuspanchik. Allinmi chay ñañaykuna, turiykuna. Amén. Gloria a Dios. Braulio, Tayta Dios saminchasunki. Amén. Kusikunim. Amén. Hermanunchik Braulio. Suyachkanchik Edgarta. Amén. Kachkan hermanunchik. Iman sutin? Elmer. Ay, pampachayku Elmer. Qunqani sutiykita qamtaqa. Wawayraq kaptiykichik, uchukcha kaptiyki. Amén. Mayorkunataqa qunqanichu. Edgarta ni Brauliotapas. Amén. Elmer. Amén. Y llapaykichikta Tayta Dios saminchasunkichik. Amén. Gloria a Dios. Llaqta masinchikkunatapas Tayta Dios saminchachun. Aleluya. Kaypin kachkan. Aleluya. Ayacucho llaqtamanta, lliw llaqtakunamanta saludanchik Ayacucho llaqtata. Tayta Dios saminchachun llaqta masinchikunata Ayacuchopi, Huacpauca del Sarasara, Lucanas, Puquio, Coracora, Chaviña, amén. Gloria al Señor, aleluya. Lucanas, Andamarca, gloria a Jesús. Amén, chaypi kachkan Aucarawa y Cahuacho, chay llaqtakuna. Valle del Sondondo nisqan. Chaymi kachkan llaqtakuna manaraq chayanchikchu chay Valle del Sondondo. Haykam riyta munankichik. Amén, risun Valle del Sondondo. Chaypim quechuallata rimanku chay llaqtakunapi. Quechualla, quechuallapuni, amén. Aleluya, Majes. Saludanchik Pedregales, Majes, Arequipa, amén. Gloria a Jesús, aleluya. Robén Nilo Medina, Tayta Dios saminchasunki, Oscar Cipriano, Puno llaqtatapas saludanchik, hermano Lino Fino, amén. Oscar Cipriano, Ismael Quispe, Prediel Gómez, Raúl Taipe, Gerito Vargas, Rebeca Guamán, Gabriel Morán, Edwin Bosa, Esteban Cárdenas, Nachi Quispe Castillo, Tayta Dios saminchasunki, Nachi, Guillermina Apaza, Aide Tito, Leonisa, amén. Haykan kusikunchik llaqta masinchikkunawan. Amén. Ima sumaqmi llaqta masinchikkunata atiendeykunchik, saludaykuanchik, ñuqanchikpas saludaykunchik. Amén. Gloria a Jesús, kichaykusunchik kunan Diosninchikpa qillqanta, suma sumaqta yupaycharunchik Tayta Diosninchikta, imaynam pay merecen. Amén. Kichaykusunchik Génesis libro, amén. Kunanmi hawasunchik imaynam chay uywanakuy Tayta Diospa qayllanpi huchapakunku runakuna, amén. Chaymantam hawasunchik ñuqanchik. Gloria a Jesús, aleluya. Uywanakuymanta, sirvinakuymanta. Haykataq sirvinakuypi kachkankichik? Uywanakuypi. Amén, manchay allinchu Tayta Diospaq. Chaymanta hawasunchik llaqta masinchikkunata yachachisunchik. Amén. Aleluya. Génesis 16, 1 al 4. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritumpa sutinpi. Abrahampa warmin Saraiqa qulluqmi karqa. Payman karqa Egiptomanta, paypam karqa Egiptomanta kaq Agar sutiyuq esclavan. Chaymi Abrahamta Sarai nirqa, mana wachakuqta Tayta Dios ruwasqanraykum mañakuyki esclavaywan puñunaykipaq, icharaqpas paymantaña wawakuna kanman nispa. Hinaptinmi Saraipa nisqanta Abraham kasurqa. 10 wataña Canaán allpapi yachachkaptinkum Saraiqa Egiptomanta kaq esclavan Agarta Abrahamman warmin kananpaq quykurqa. Chaymi Agarqa Abrahampa churinta wiksayakuykuruspan patronan Saraita despreciowan qawarqa. Hinaptinmi Sarai nirqa, qanmi huchayuq kanki, kay esclavay kayna qawawananpaq. Qanman quykuptiymi wiksayarukuspan despreciowan qawawachkan. Tayta Diosyá juzgawasun qamtawan ñuqata nispa. Taytay Dioslláy, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Oh Jesús de Nazaret, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Urrilebebey kima ribayasaya. Qanmi kawsanki papay, qanmi hatun Dios kanki. Kunan yarimapayay, taytay runa masiykunata, llaqta masiykunata. Kay aleluya runa simi llaqtata. Qanman kachun gloria, alabanza. Taytay qanmi rimapayawankiku. Aleluya kay wasiykipi. Qanmi taytay yanapawankiku kay wasiykipi. Qamtam taytallay ñuqayku qatikuykiku. Gracias Jesús. Qanman kachun gloria, alabanza. Gracias taytallay. Amén y amén. Tiyachaykuychik Diosninchikta yupaychaspa. Tayta Diosninchikta yupaychaspa ñañaykuna turaykuna. Amén. Ñawpaqchaman hamuspa kachkanchik ñuqanchik redes sociales ukupi. Manam kanmanchu silla vacía ñawpaqpi. Hamuychik qarikuna especialmente ñawpaqchaman. Amén. Gloria kachun taytanchikman. Haykam amén ninkichik. Haykam amén ninkichik. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkan huk historia ñañaykuna, turaykuna. Amén. Wakinkunaman hamun, aleluya, llumpay sasachakuy. Kay Abraham, Abrahammi ñuqanchikpa, amén, taytanchik. Bibliapim willakamun, payta ninku, amén, padre de la fe, nispa. Chaymi ñuqanchikpas, paypa willkan kaspa, ñuqanchikpas kanchik, warmi qhari iñiyniyuq. Amén. Iñinchik hatun Diospi, iñinchik kawsaq Diospi, iñinchik pay ñuqanchikwan kasqanta, iñikunchik pay kuyawasqanchikta, iñikunchik pay allinta kawsachiwanchik ñuqanchikta. Amén. Ñuqanchik yachananchik kay Biblia nisqanman hina kawsakunanchikta. Bibliapim qillqasqa mana allinkunapas kachkan qillqasqa. Mana ñuqanchik chayna ruwananchikpaq. Kay pasajepim willakamuchkan Abraham, Abrahammanta. Abraham karqa warmiyuq, Sarai warmiyuq. Qallariyninmanta pacha ñañaykuna Diosninchikqa unancharqa, gloria al Señor, qarita warmita. Amén. Chay Génesis capítulo 2, chaypim kachkan imayna Tayta Dios unancharqa Evata. Adán sapallan kachkaptin quykurqa huk warmita ladunpi kananpaq. Huk warmita, ma iskay warmitachu, huk warmita. Sichum Tayta Dios munanman karqa huk qhari kimsa warmiwan kananta, kimsa warmita churanman kara ladunman. Pero Tayta Diospa voluntadninqa huk warmilla kanan matrimoniopi huk qharilla, huk qhari, huk warmi. Chaymi matrimonio. Amén. Ari chay concubinatuman yaykunapaqpas necesitakun huk qhari, huk warmi. Concubinato. Imataq concubinato? Concubinatoqa ilegal. Matrimonio es legal. Imanasqam concubinato ilegal? Paykuna huñunakunku, imam chay? Se juntan. Kuskanchakunku. Kuskanchakunku. Amén. Munanakuspa. Aparun aysarun mamanman. Mamanpas tiyaya nin. Taytanpas allinchiki nin. Mana kanchu responsabilidad. Matrimonio legal kasqanta. Cristianokunaqa, cristianakunaqa legalmi kawsananchik. Wawanchikunqa wawanchikuna enamorakuptinmi casarakunanku. Wakinkuna ninman imananqataq. Hinaya chayna iguallam ninku. Mana iguallachu. Ñañaykuna qamkuna yachanaykichik. Concubinatoqa manam iguallachu. Kaypi rikuchkanchik kay pasajepi karqa huk matrimonio. Pim karqa chay matrimonio? Abraham Sarawan. Pero kay qullu kasqa Sara mana wawan kasqachu. Pero pay desesperakusqa. Payqa suyanman karqa Tayta Diospi. Amén. Tayta Dios qunman karqa wawata. Ñuqanchik chayna wakinkuna kanchik. Imatapas munanchik, hinaspa kikinchik imatapas ruwarunchik munasqanchikman hina. Pero chay munasqanchikman ruwaspaqa manam allinqachu matrimoniopaq, manam allinqachu vidanchikpaq. Hinaptinmi Abrahampas aceptasqa chayta. Imam pasarusqa? Piwanmi puñusqa Abraham? Agar. Pitaq karqa Agar? Esclavan, concubina. Imataq diferencia? Esposa es esposa. Concubina, amante, querida, es amante. Eso es ilegal. Amén. Gloria a Jesús. Matrimonio kaspaqa, matrimonio, registro civil kachkan. Amén. Qampa sutiyki, qampa sutiyki, imayna kasqayki. Kay warmiqa casada. Kay qhariqa casado. Pero concubinatopiqa manam kanchu imapas. Ni casado kasqan, ni casado kasqan, casada kasqan, mana. Soltera hina, soltero hina. Chay iskay soltero huñunarukunku wawata wawayuq, huk wawayuq, kimsa wawayuq. Pero wawakunapas nacimun chay concubinato ukupi, uywanakuy ukupi. Wakinkuna ninki igual challa, hina chayna kachun. Mana. Porque chay mana kanchu, amén, matrimonio kaptinqa, a veces paykuna mana allin kaptinpas yaykun divorcioman. Amén. Yaykunku divorcio, mankuyanakunikuchu, divorcio. Firmanku papelta, wawakunawanpas parlanku, pero chay uywanakuypiqa manan chayta ruwankuchu. Imataq pasan uywanakuypi? Uywanakuypiqa, gloria a Jesús, munaspam pasakunqa. Pimantaq autoridadman ninqa, warmiyta saqiruwan, kaynaruwan, kanchu. Capaz qam wawasapa kaspayki, niwaq kay qusaymi saqiwachkan wawaykunawan, quwanchu alimentota. A ver, papelniykita quway. Casadochu kanki? Manam casadochu. Pero imanasqataq qusay ninkiqa? Manam qusaykichu. Kayqa uywanakusqayki. Allinchu chay manachu? Ma allinchu chay. Chaymi Tayta Diospa llaqtanqa Tayta Diospa nisqanman hina kawsanan. Amén. Tayta Diospa nisqanman hina casarakunan. Tayta Diospa voluntadninpi autoridad kananpaq, señora kananpaq. Amén. Señor kananpaq. Arí kanmi concubinato, qarikunapas. Amén. Qarikunapas chaypim kachkan. Qarikuna piensan, ah, warmin kachkan uywanakuy ñuqaqa mana. Qampas ya, mana qam casarakunkichu, qampas kanki concubino. Concubino. Warmiyki pasanqa, wawasa dejaykusunki wawaykita. Hawa pasakusaq. Ya, mayta rinki? Panki autoridadman. Warmiymi dejaruwan, wawakunawan. Casadochu kanki? Mana. Imata reclamanki? May papelniyki ninqa. Pero casado kaptiykiqa kanqa qillqasqa chay queja, amén. Arí, atiendesunkiman concubinato kaptinqa, pero manan kanchu ancha interés kanchu, ancha valor kanchu. Amén. Chaymi concubinatopi kaspaqa ñañaykuna, turaykuna, qamkuna casarakunaykichik. Wakinkunam piensanku iguallam nispa, manam iguallachu. Mana iguallachu. Casado vidaqa casado vida. Amén. Kaypim yachanchik kay matrimonio, gloria a Jesús. Allin kachkarqaku Sarai Abrahamwan, pero yaykurun concubinaman Abraham wiksayarun Ismael sutiyuqman. Chay nacesqanmanta pacha karqa problema. Imam pasarqa? Ismael wiñayta qallarin. Hinaspa naceramun Isaac, hijo de la promesa ninku. Imanasqataq ninku hijo de la promesa? Porque paykuna karqa casado. Tayta Diosmi qurqa Saraita Abrahamman. Pero pitaq qurqa Agarta? Warmin. Algo ilegal. Amén. Chayraykum problema kunankamapas. Amén. Isaac, Isaacpa razanmi kay Israel, Israel llaqta, Isaacpa miraynin. Amén. Kaq Ismaelpa mirayninpas kan. Pikunam? Los árabes. Pero paykuna manam kuyanakunchu. Imaraykutaq kunan kachkan guerra, guerra kunan tiempokama? Chay hucha millay huchamanta. Israel taksachalla llaqta. Amén. Taksachalla llaqtam Israel. Gloria a Jesús. Pero chay Israel kachkan taksachalla, pero kay nacionkuna, árabe nacionkuna kachkan Jordania, Siria, Arabia, Irak, Egipto. Chaykunam huñuch kay kachkan, están rodeando. Imaynam castellanopi? Muyurichkan. Muyurichkan enemigo hina. Pipa razan, Ismael razan. Miraron más Israelpa razan. Achka, achka. Pero enemigo, chay árabekuna enemigo. Pero paykunaqa hermano, hermano de padre. Amén. Pero hermano kachkaspapas chiqninakunku. Pay ima ninmi kay árabe, ima ninmi Ismael, nin Isaacta, ma Isaac, kayqa ñuqapam. Ñuqapam, ñuqa mayor kani, kay llaqtataqa quwarqa Abraham ñuqapaqmi. Pay nin mana, Ismael, ñuqaqa kani hijo de la promesa. Kaypim ñuqaqa Tayta Dios ofrecewarqa. Amén. Pruebarqa taytayta ñuqawan. Yuyachkankichikchu imayna, amén, Abraham niykurqa, Tayta Dios Abrahamta nirqa, Abraham ofreceway wawaykita. Pay aparqa Moriah sutiyuq muhuman. Chaypi kachkan Israelpi kachkan chay. Amén. Pero Isaacta nirqa, Isaac ofrecisqa karqa. Pero Ismael nin, manam Isaacchu ofrecisqa karqa. Ñuqam karqani nin. Peleanku hasta chaymantapas. Ñuqatam taytay Abraham apawarqa, manam Isaactachu. Chayna paykuna religionninpi peleanku. Corán Bibliam valin, manam judío Bibliachu, manam chayna, pero paykuna Abrahamta reconocen, aleluya, judío llaqta, Israel llaqta, reconocenku kay árabe niq de Ismaelpa miraynin, pero manan kuyanakunkuchu. Guerrapi, guerrapi. Amén. Pero Bibliapa nin nisqanqa chiqanmi Israelqa Jacobpa mirayninpaqmi. Amén. Tayta Dios kuyan chay llaqtata. Tayta Dios. Amén. Gloria al Señor. Así que, gloria al Señor. Chaymi Salmo 22.6 nin mañakusun. A ver, imanintaq Salmo 22.6. Riqsinaykim kay Bibliam, sumaq Biblia. Ñawinchaypuni Bibliata ñañallaykuna. Salmo 22.6 riman kaypi mañakunanchikpaq. Israelmanta mañakunanchikpaq. Israeltan kuyananchik ñuqanchik. Amén. Imanasqa ñuqanchik kuyananchik Israelta ñañaykuna? Cristunchikmi nacimun Israel, nama judío, Israelpi, Belén sutiyuq llaqtamanta. Aleluya. Amén. Chay motivo kan kuyananchikpaq. Nin pay ichaqa, ñuqam ichaqa 22.6. Ñuqam ichaqa urullakani manam unakuna hinachu. Amén. Kaypim kachkan enemiguykunam piña turukuna. Aleluya. Mañakusun Israelpa. Orad por la paz de Jerusalén. Maypitaq kachkan chay. Pero chaypi qamkuna mas kankichik. Amén. O está 122 creo está. Amén. Gloria a Jesús. Hayka kusikunkichik. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ajá, aquí está. 122, 6. Imaninmi? Jerusalén llaqta. Hawka kananpaq mañakuychik. Jerusalén llaqta hampiya hawkayay kachun. Kuyakusuqniykikunaya hawka kawsakuchunku. Pirqaykikunapa ukunpi hawkayay kachun. Palaciokikunapipas hawkayay kachun nispa. Amén. Castellanopi orad por la paz de Jerusalén. Chay Israelpa, amén. Historianqa suma sumaqmi. Imanasqataq ñuqanchik kuyanchik Israel llaqtata. Israelmantam, judiokunamantam hamun salvación. Uyarichkankichikchu? Judiokunamantam hamun salvación. Jesucristunchik nacerqa Belenpi. Kay allin noticia Juananchikpaq, almanchik salvananpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Hinaspapas pay rimarqa matrimoniomanta. Aleluya. Matrimonio Tayta Diospa voluntadnin kasqanta. Chaymi iglesia yachanan. Casadokuna graciasta huychik Tayta Diosta. Amén. Imaynam, gloria al Señor Tayta Dios, qamkunata yanapasun ñuqatapas yanapaykuwarqa. Amén. Chay millay uywanakuymanta. Porque chay uywanakuyqa manam garantiachu. Qhari kuyasunki, casarakuyta munanqa. Warmi kuyasunki, casarakuyta munanqa. Quizás ignoranciapi kachkanku, mana yachankuchu. Amén, legalmente. Mamita hamurusqa, Braulio mamitan aw, pericorone. Amén. Tayta Dios haminchasunki mami. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Entonces, imanasqam chayna chayna purinku wakinkuna. Wakinkuna purinku chayna llutampi huchawan ya, hucharayku, mana ñawin kanchu. Antepasadunchikkunapas chayna chiki purirqaku, warmiwan puñuykurqaku, imaynapas mana karqachu seriedad, pero Tayta Diospa llaqtanqa kasukusunmi Tayta Diosninchikta. Guerra hamun, millay hamun, chaymi wakinkuna a veces casado kachkaspapas hawapi kan huk wawan, kaylawman rinku, waklawman rinku, mana Tayta Diosta kasukuspa. Gloria a Jesús. Mana kanchu legalidad. Por ejemplo, kaylawpi kachkan localaw, waklawkuna kan, ñuqa riqsini. Mana atinkuchu negociayta. Imanasqa? Warminwan tupani. Imanasqataq mana negociankichu? Manam qusayqa kasqa casado. Ñuqaqa karqani conviviente. Legalniy kanchu ñuqapaq. Pitaq hapirun legalta? Warmin. Manam karqachu tiyarqapaschu, pero warmin legal. Warmin, esposan. Wawanpas kachkan, pero mana anchata valinchu. Wawankuna reclaman, pero nin, ñuqam kani matrimoniomanta, qamqa manam kankichu matrimonio. Chaymi wawakuntas ninku bastardo, ilegal, qamqa kanki kayna, wakna. Cristonchiktapas nirqaku, qamqa kanki bastardo nirqa. Manam kankichu matrimoniomanta. Chaykunata wawanchiktapas rimanku. Amén, wawanchikkuna manam chay ñakarinkumanchu irresponsablemente mana casarakuptiyki, casarakuy. Porque herenciatapas dejanki waykiman reclamayta atinqa. Pero sichu mana, amén, o warmiyki viuda kanja, concubinayki, uywanakuy, imam sutin? Uywa concubinaykichu. Quechuapi sirvinakuy, uywanakuy. Pay wañurunqa uywanakusqayki. No, qam wañurunki. Chay uywanakusqayki reclamayta munanqa. Ñuqapas kani esposa, papelniykiri, huk esposan kachkan, mana, legalmi pay. Chaykunam legalmente necesario casado kana qhari warmi. Gloria a Dios. Chaymi wawanchikkunata casarachina. Ama wakinkuna hina kaychikchu. Wakinkunam mamanwan wawankunawan mandachikun. Nin, ah, kaywan tiyasaq kaywan. Chayqa esclava hina. Esclava, inferior. Amén. Humilde kaspapas allinta ruwananchik, casarakunanchik. Gloria al Señor, aleluya. Así que ñañallay, gloria a Jesús. Ima allinmi Diosninchikpa qillqan. Yachachiwanchikchu icha manachu? Allinchu kasukuy. Gloria a Jesús. Chay Génesis capítulo 2, verso 21, 24. Aleluya, qam yachanaykipaq. Kikin Tayta Diosninchik casarachirqa. Amén. Evata. Amén. Kaypi sumaq palabra kachkan. Aleluya. Verso 19. Pitaq kay pachata unancharqa? Maymantataq hamun? Pitaq ruwarqun chayta? Tayta Diosninchikmi unanchan. Chaymi nin, verso 19, Tayta Diosmi allpamanta unancharqa punun animalkunata. Uyarichkankichu? Imamantam animalkuna? Allpamanta. Paymi unancharqa uywa animalkunata, altun pawaq animalkunata. Riqsinkichikchu altun pawaq animalkunata? Pimi unancharqa? Tayta Dios. Hinaspas Adanpas, aleluya, kikin suticharqa animalkunata. Kaymi sutin kanqa asno, loro, imakuna churarqa. Karqa vaca, toro, león, tigre, pay suticharqa. Maymantataq chay sutikuna hamun? Imaynataq a ver qam piensaruy. Pim churarqa? Adán churarqa. Hinallam asnopas asno kasqanpi tukun idiomapi asnolla. Amén. Gloria a Jesús. Adanmi suticharqa purun animalkunata ninmi. Verso 21, chaymi Adanta Tayta Dios sinchita puñurachirqa. Puñunankamam huknin costillanta urquruspan aychanta kaqllamanta wichqaykurqa. Chay costilla urqurusqanmantam Tayta Dios huk warmita ruwarurqa. Hinaspam Adanman pusamurqa. Hinaptinmi Adán nirqa, imaynaraq qawarqa chay warmita? Paymi ichaqa tulluypapas tullun, aychaypapas aychan. Paypa sutinmi warmi kanqa, qarimanta ruwasqan kasqanrayku, nispa. Imayna inteligente karqa Adán, Raquelita. Imayna inteligente karqa, amén. Hasta warmintapas, castellanopi nin varona. Esta ya será llamada varona porque del varón fue tomada. Ima ninanmanta nirqa? Kay vacapam warmin toro, asnopa asna, gallopa wallpa, chayna. Kay varón, varona. Paypas churakun animal hina. Gloria a Dios. Inteligente. Tayta Dios presentaykuptin, aleluya, kusisqa karqa Adán. Amén, kusisqa karqa. Chaymi verso 24, chayraykum qariqa taytanta mamanta saqispa warminman hukllawakunqa. Hukllawakunqa, allinchu chay palabra? Chaynapi iskayninku hukllaña kanankupaq. Warmipas qaripas paykuna mana pinqakurqakuchu. Qallariyninpi puriqku qarallas, mana karqachu pinqakuy. Chaymanta hamurun pinqakuy huchaparukuspa. Pero Tayta Diosmi huerto del Edenpi churaykurqa iskayninta. Hinaspa presentarqa wasinta. Imaynam karqa Adanpa wasin? Jardín del Edén nisqa. Jardín del Edén. Imaynaraq kay chay jardín del Edén karqa? Aleluya. Waytapa hina waytalla, frutalla, animalla, suma sumaq. Amén. Qamkuna riqsinkichikchu chay sumaq ipu parata? Ipu hina paramuq. Kaq wayqunpas, pero manam llumpayta paramuqchu hasta que huchapi karqaku tiempo Noé tiempopi arca ruwasqanpi. Chaypi ipu para suma sumaq hamurqa. Climanpas karqa mana chiriy chirichu ni rupay rupachu. Suma sumaq karqa jardín del Edén. Chaypim kachkarqaku. Ñuqanchikpas kachkanchik jardín del Edén. Tayta Diospa presencian vidanchikpi kaptin. Wasiykipi Tayta Dios kanqa, kusisqam kawsanki. Haykataq kusisqa kawsachkankichik? Haykataq llaki llaki waqay waqallaña kachkankichik? Wañuytaña munachkankichik hayka? Mana, kusisqam kachkanchik. Ñuqa kachkani kusisqa. Ñuqa rikukuni kusisqa. Mana Cristopi kaspa waqay waqalla viday karqa. Arí kan prueba, lucha, waqanchik, sasachakuykuna, pero Taytanchik ñuqanchikwan kachkan. Gloria a Dios, aleluya. Diosninchik ñuqanchikwan. Kusisqa kawsanchik paypa obranpi. Hinaspapas yachanchik imarayku kay obrapi kasqanchikta. Tayta Dios servikusqanchikta, Cristonchik vidanchikman hamusqanta. Yachachisqa Tayta Diospa makinpi rikukunchik, paymi yachachiqninchik. Paymi, aleluya, yachachikuq. Paymi kuyakuq. Paymi ñuqanchikta uqariwanchik. Procesawachkanchik, yachachiwachkanchik, obran ruwananchikpaq. Imapaqmi qam kay palabrata riqsichkanki? Yachanaykipaq. Amaña chay chay uywanakuypi, servinakuypi wawaykikuna kananpaq. Sichu qam kachkanki uywanakuypi, servinakuypi, ayqikuy chaymanta. Ayqikuy. Chay qhari qamta hinalla llamkachisunki. Porque antiguamente ñañaykuna chay chay concubinakuna karqa esclavakuna, esclavas. ¿Y imapaqmi? ¿Cuál era su papel? El sexo. O sea, lo tenían como instrumento de placer, como un animal. Hacían sus cochinadas, lo dejaban. Pero a la esposa se le respeta. Amén. Al esposo, a la esposa se le respeta. Oye, pero a la que está la querida, la otra. Por eso hay hombres que qharikuna hawapi, esposanpa qipanpi, aleluya, mana yachasqanpi, pakaspalla, huk warmiwan kanku. Amén. Pero warminwan kachkan, pero pakaspalla hukwan. Chaymi adulterio. Pero mana munanchu chay qhari warmin, warmin yachananta. Es la esposa. No mi esposa y mi esposa, madre de mis hijos. Manam engañ paytaqa manam saqiymanchu nispa, porque es la esposa. Pero huknintaqa, amén, aunque kan huk qharikuna, endemoniados. A veces dejaron warmita, warmiwan wawayuqwan imaynapas chaypi kachkanku. Kay munduqa llaki mundo ñañaykuna. Chay mañakunanchik, ayllunchikpaq principalmente. Ama chay millay bajeza situacionman yaykunanpaq, sino digno, kachun paykuna vidan digna, vidan jovencitakuna, gloria, servicio de jóvenes. Huk punchaw casarakunkichik, casarakunaykichik. Mana yaykuwaqchikchu uywanakuypi. Respetar, tienen que respetar su vida. Amén. Porque sichu qamkuna ruwarunkichik chayna, guerra kanqa vidaykipi. Huchaqa llakichiwanchikmi. Huchaqa sasan. Huchaqa trae consecuencias. Hucha. Chay mana huchapakunachu. Qam puriyta munanki allin jovencita, jovencito, sipas. Puriyta munanki allin. Amén, muso. Vidayki allin kananta munanki. Kasukuy Tayta Diospa qillqanta. Kasukuy, entiende. Ama uyariychu chay saqrapa siminta. Saqra nisunki, ay, yanqam chay, chayna igual challa, igual challa, mana igual challachu. Haykam entiendichkankichik. Alabay Tayta Diosta, alabay. Wawas wawayuq kanki, wawachayki kachkan, taksanmantam yachachinayki. Huk punchawmi casarakunki. Todo hay tiempo, tiempo hamunqa. Imayna ñuqanchikpaq karqa tiempo, tiempo de enamoramiento, tiempo de casamiento, tan tiempo de viudez, tiempo, todo, de la muerte, todo hay tiempo, tiempo de vida. Pim Juanchik hay tiempota, Tayta Dios. Entonces chay tiempotaqa Tayta Diosman graciasta quna. Hinaspa kusikuna Tayta Diospa, amén, hayllanpi. Kay tiempoqa kusikunanchikpaqmi. Mana waqananchikpaqchu, llakinanchikpaqchu, manam huchapakunanchikpaqchu. Hucham llakichiwanchik. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabaychik fuerte fuertita, alabaychik. Gloria kachun Taytanchikman. Payman kachun gloria ñañallaykuna. Haykam gozakuchkankichik. Ima sumaqmi Tayta Diosninchik. Ima allinmi ñañallaykuna. Qamkunaman qawaykachisqaykichik huk pasaje. Jueces. Jueces libropi qawaykunkichik huk runamanta, huk mana umayuq runa kasqa. Tayta Diospa akllasqan. Amén. Gloria a Jesús. Pero imataq pasarqa? Kay Sansonmanta rimasqa. Amén. Jueces, jueces. Amén. Jueces capítulo 16. Kaypipas jovenkunapaq, yachananpaq. Jovenkuna, amén, enamorakunku jovenkuna. Gustanku jovenkuna buena mozata, maskanku, amén, ñawinman kamasqanta. Pero mana maskankuchu Tayta Diospa voluntadninta. Kaypi kachkan, gloria a Jesús, aleluya, aleluya, Sansón. Amén. Sansón karqa, aleluya, hebreo runa. Amén. Hebreo. Hebreo runa karqa. Taytansi kasqa Manoa sutiyuq. Amén. Amén. Pero chay tiempopi karqa, siempre Israelpa karqa sasachakuynin llaqtapa. Chay tiempopi filisteokuna abusaq Israelmanta. Achka kasqanrayku paykuna aslla karqa, achka achka runa karqa filisteokuna. Yaykuruspa cebadanta, trigunta apakuqku, llamkasqanta apakuqku. Poder en la sangre de Cristo. Hinaptin Tayta Dios churaykurqa Manoapa warmin kasqa estéril, jullo, aw? Jullo. Rimapayaykuspa nirqa warmita, qanmi cuidakunki, amam vinokunatapas tomankichu. Qanman qusqayki huk wawata hamunqa kay Israelpi. Chay filistiakunamanta qamkunata yanapasunaykichikpaq. Tayta Dios uqarin qarita warmita llaqtan yanapananpaq, llaqtan yachachinanpaq. Gloria a Dios. Hinaspa naceramun Gedeón, no, perdón, Sansón. Sansón naceramun. Sansón se pelea, fuerzan kasqa llumpa llumpay. Hamuq filistiakuna ratuchalla sipiruq llapuchalla ay ay lo botaba, ayqirachiq, manchakuqku Sansón. Sansonqa sipiq kay churaykuq ima huk kansi huk historia kachkan chay asnupa kakichan chaywan vencerusqa enemigonkunata, sapachallan chay filisteakunata, chaywan cha cha cha, pero sapachallan karqa fuerzan hinaspapas kachkarqa Espíritu Santo vidanpi. Tayta Diospa fuerzan kachkarqa chay. Chay fuerzanta churaykusqa chukchampi. Nisqam chukchaykita amam cortakunkichu. Amén. Como símbolo de poder. Quykusqa chayta. Hinaspas enemigokuna contratarusqa huk warmita, Dalila sutiyuqta. Chay warmiqa mana kuyarqachu Sansón. Sansón karqa huk warmi waqasqata dejayku. Pero enamorarukun chay enemigo, llaqta enemigomanta huk warmita. Mana ñuqanchik jovenninchikkuna manam hawanmanchu. Munduta manam hawanmanchu. Amén. Chay Dalilakunata ni Dalilokunata hawanmanchu manam. Manam hawanmanchu. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Sichu qam hawanki Dalilo, Dalila, pitaq chay enemigupa, enemigupa parten, parte del enemigo, parte del enemigo. Karqachu enemiga Dalila, ari de enemiga. Imaraykun karqa Sansonwan chay qullqita ganakunanpaq. Jefekuna, filisteopa jefenkuna quykusqa. Dalila, engañay kay Sansonta. Enemigunchikmi kay Sansón. Kay Sansón pelean, mana atinchikchu wak llaqtaman yaykuyta. Pagasqaykiku kaynata. Yachakuriy, niruy, tapuruy, maypitaq fuerzan, maypitaq fuerzan. Enamoray. Pero enamorado kachkarqa pay. Enamorayta qallaykun. Pero fingispayá chay warmi mana kuyarqachu. Sapa punchaw nirqa, ay willaykuway, maypitaq fuerzayki. Chay kachkan kay capítulo 16. Liyta munankichu. Gloria a Jesús. Verso 15. Amén. Verso 15 kachkan. Verso 16, 16. Ari. Kaypim kachkan imayna Sansón. Aleluya. Chuchumika warmita nin, verso 16. Gaza llaqtaman Sansón rispanmi huk chuchumika warmita rikururqa hinaspan paywan puñurqa. Imam pasarqa? Fornicación. Mana casaraspa puñuyku. Piwan? Enemigo llaqtapa ukunpi. Aleluya. Gaza llaqtayuqkuñataqmi Sansonpa amurusqanta yacharuspan llaqtapa muruyninpi churarukuspanku punkukunatapas upallalla tukuy tuta watikarqaku. Punkukunata churarqa ama lluqsinanpaq. Akcharuptinñam, aleluya, wañurachinankupaq nispanku churarqa punkukunata. Sansonmi ichaqa chawpi tutakamalla puñururqa. Chaylla hatariruspanmi llaqtapa punkunninta, pilarninta hinaspa cerrojonkunata hombronruykuspa Hebrón chimpa muhuman puntakama aparurqa. Imakunata chay? Puertakunata chay. Paykuna piensarqa kay llaqta kayta punkuta churasun ama lluqsinanpaq, kaypim wañuchisun kay enemigonchikta. Piensarqaku. Pero payqa lluqsispa punkuta hombros pasan llaqta, fuerzan kasqa llumpay. Amén. Amén. Chay chay kachkan hinaspa chay Dalila mañakurqa ama hina kaspayki, maypitaq fuerzayki, mana qam kuyawankichu nispa. Kuyawaspaqa ñam niykuwankimanña, maypi fuerzayki kasqan. Amén. Aleluya. Verso 7 nin. Hinaptinmi Sansón nirqa, sichu manaraq chaskisqa qanchis waskakunawan chaqnaruwaptinqa manam puriyta atiymanchu, chaywanmi kachkan secreto. Hinaspa chaqnayta qallaykurqa kay Dalila. Filisteokuna kamachikuqkunaman Dalila willaykuptinmi manaraq manaraq chakisqa qanchis waskakunata aparamurqaku. Hinaptinmi Sansonta chaykunawan Dalila chaqnarurqa. Filisteokuna Dalilapa wasinpi pakakuspa kachkaptinkum Dalila nirqa, Sansón, filisteokuna hawaykipiña filisteokuna, nispa nirqa. Pero Dalila piensarqa manaña fuerzan kasqanta. Porque secreto, pero pay ratuchalla paskar, pasakun peleananpaq. Chayna, chayna karqa Dalilaqa hinalla. Dalilaqa mustaspa haway huk ñataq kayna engañarqa filisteokuna Dalilata wasinpi pakaspa. Amén. Maypim fuerzayki, maypim fuerzayki, niykuway, imanasqam chayna engañawanki nispa. Pero payqa pukllachkarqa Tayta Dioswan. Payqa ma allintachu purirqa Tayta Diospa qayllanpi. Chay warmiwan payqa manam kananchu karqa. Pero llaki llakipaqmi pay. Amén. O sea, su término, vidan usyarqa llaki llakipaq. Imam pasarqa? Dalila vinocha tumaykachis puñurachisqa. Imanasqam puñurachisqa? Porque nirqa, maypitaq fuerzayki? Waqaykusparaq, manam kuyawankichu, maypim fuerzayki? Willaykuymi fuerzayki. Pay nirqa kay chukchaypi. Sichu kay chukchayta ruturuwanqa, fuerzayqa pasakunqa. Chayta niykuspansi qayarun rutunankupaq, suma sumaq karqa chukchan. Hinaspa chay manaña chukchan kachkaptin nirqa Dalila, Sansón, enemigoykikuna, filisteokuna, pa lluqsiyta atirqa. Pasayta munarqa, manaña kapurqachu fuerza. Manaña kapurqachu. Chaypi pasakurqa manan chukchallanchu, sino Tayta Diospa presencian. Tayta Diospa presencianmi fuerza, ñañaykuna, turaykuna. Chay chukchanpi kachkarqa secreto, pero Tayta Diospa presencian. Ñuqanchikta niwanchik Tayta Dios, santidad a Jehová, chuya kawsasun. Chuya kaptinchik, amén, pim ñuqanchikwan kachkan? Dios ninchik kachkan ñuqanchik. Taytanchik kachkan ñuqanchikwan. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, gloria a Jesús, pay piensarqa hinalla vencerunanta. Pero manaña atirqachu. Chay iman pasarqa, hapirurqaku. Hinaspa imata ruwarurqa? Abel, imata ruwarurqa chaymanta? Ñawinta urqururqa, principalmente Satanás. Amén, ñawinchikmi importante kay hawaspa purinapaq. Vengakurqa milla millayta. Manaña Tayta Dios vidanchikpi kaptin ñañaykuna, vidanchikqa manam valinchu imapaqpas. Qawarqanchik espiritual kaspa Tayta Diospa obrante, espiritual kaspa, aleluya, visionninchik sumaq karqa kay obrapa. Pero Satanás hamuspaqa kay visionta, amén, qichurun, qichurun, qichururqa ñawinta. Hinaspansi, aleluya, mana ñawiyuqta burlakunanpaq apaq, mayman Diosninman, Dagón sutiyuq, fiesta patronal hina chay colegiota ruwaqku, kay haya kay enemigunchik, amén, purichiy enemiguta. Hinaspansi hasta asnutapas churaq iskayninman aysananpaq, molinoman, burlakuqku milla milla, kay haya kay filisteo, chaypi kachkarqa Dalila, paypas asispa hawarqa, qullqita ganakuspa, chuchumika warmi kaspa. Entonces, pay humillakurqa seguramente, Tayta Diospa qayllanpi humillakurqa. Pero imayna humillakuspapas, qam vidanqa mana iguallachu karqa, mana karqachu testimonio vidanpi. Ñuqanchik cristiano kanchik, testimonio kanqa. Sichu qam kachkanki concubinato, vidaykiqa manam chaynalla chaynalla kanmanchu. Sichu qusayki capaz saqerusunki, casado karqanki, qusayki saqerusunki, sapallayki quedakunayki. Casadam kanki. Chay matrimoniokuna kanchu divorcio, qusayki nisunki divorcio, ama huychu divorciota. Amén. Concubinatopi kasqa manam ni pipas nisunkichu divorcio. Munaspa pasakunqa, munaspa. Pero casado kaspaqa respeto kan. Gloria a Dios. Qaripaq, warmipaq, iskayninpaq. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, Tayta Dios niwanchik, nirqa, aleluya, Sansonta, Sansón, mam rinaykichu llutan llaqtapi warmita apanaykichu. Tayta maman nirqa, kaypi kachkan warmiyki. Manam wak llutan enemigupa llaqtanpichu. Pay puñurqa, piwanmi puñurqa? Enemiguwan. Dalilawan puñuchkarqa, enemiguwan. Gloria a Jesús. Porque manam kuyarqachu Dalila. Chaymi qarikuna, mana warmin kuyaqkunaqa kachkan saqrawan, mana allinwan. Porque mana kanchu kuyakuy verdadero. Imata munan? Provechakuyta, warmimanta utaq qarimanta. Warmikunapas kan, munanichu casadotaqa mana, chaynalla, chaynalla. Puñusun igualla, tiyakusun igualla, mana casado vidataqa munanichu. Mana munankuchu. Porque fácil huk qhariwan kananpaq, utaq huk warmiwan kananpaq. Aunque wakinkuna nin, ari qamta kuyayki, y kaypi kachkanku ya, kimsa wataña, tawa wataña, pichqa wataña, o chunka wataña, kimsa chunka wata. Pero wañurun, pero mana legalchu, hasta herenciakunapas, problema. Aunque reclamanku, pero mana, pero casado kaspaqa kan legalidad, gloria a Dios. Tayta Diospaq allinta ruwaspa kan legalidad. Allinmi, legalmi kawsanchik. Sichu mana allintachu ruwanchik, ilegal kanchik. Chaymi llaqtakuna purinku, purinku llakisqa, purinku llaqtakuna huchapi, guerrapi, mana Tayta Diospaq qillqanta kasukuspa. Kunan kasarachichkanku warmi, warmi purata, qhari purata. Chayqa manam Tayta Diospa voluntadninchu. Hinaspapas Tayta Dios nin, manam kanqachu divorcio. Ninku, Cristonchik nirqa, man kanchu divorcio. Gloria a Jesús. Aunque ninku ari quizás kanman huk adulterio. Claro, eso es natural. Imaynataq tiyachun adulteriowan. Pasachun ya. Pero no hay esa parte legal, ¿no? Porque hay divorcio, ñuqapas huk qhariwan mana. Eso es tentación. Warmi saqin, qhari saqin warmita, warmi quedan libre, huk qhariwan kananpaq. O sea, ahí el pecado se aumenta. Chay mana kanmanchu adulterio. Amén. Matrimonioqa respetana. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Wawaykichikpas, gloria al Señor, legal kananpaq. Ama ninanpaq waqa bastardo, waqa mana. Waqa manam Tayta Diospa, mana wawachu, mana, insultanku. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi qam, chaypi kachkanki qampas. Ama niychu chay warmiyki concubinata esposaymi nispa. Esposaqa maypim? Casado legalmente kaspa. Wakinkuna pinqakunku. Ninku, purinku chayna uywanakuspa, purinku. Pitaq pay? Amigaymi nin. Pitaq pay? Amiguymi nispa. Pero mana amigunchu. Pim? Concubina. Uywanakuy, sirvinakuy. Chaypaqchu manam Cristonchik hayawanchik. Cristonchik hayawanchik legal kawsananchikpaq. Tayta Diosmi legal kananchikta munan. Gloria al Señor, mana legal kawsaspaqa llakim vidanchik kanqa. Llaki. Gloria al nombre, aleluya. Kunan tiempokuna, gloria a Jesús, aleluya. Jovenkuna manaña casarakuyta munanñachu. Manaña. Si manaña casarakuyta munaspaqa soltera quedakuchun. Pero imata munanku? Fornicación. Hukwan, hukwan, fornicación. Hasta warmikuna, chay Dalila hinapas, hawaykun qharita. Qullqiyuq kaptinqa, chayta rimapayanqa. Qullqinta qunanpaq. Sumaqllataña. Warmiykimantapas mas miski simiraq kanqa chay warmiqa. Chay chuchumika warmi. Manam kasunaykichu. Huk qharipas hawanqa qullqisapam kay. Warmi qusan trabajan, qusan allinta trabajan. Hinaspa amiguykichu manachu kayman amiguyki nin. Parlasunchik. Warmi mana umayuq parlayta qallarin. Haykata ganan qusayki? Ay, qusayqa empresario, qusayqa negocioyuq, qusayqa allin qullqiyuqmi. Prestaykuway qullqiykita. Quykun qullqita. Hukta kutiykapuchin. Manaña kutipunchu, huktawan prestan. Chaymanta parlanku, parlanku. Chaymanta mas qullqita aparun. Parlanku, puñuytaña qallaykunku, hotelkunamanña riyta qallaykunku, engañaytaña qallaykun qusantapas. Millaymi chay vida, ñañaykuna. Ama chayman yaykuychu, ni qam ni wawaykikuna. Yachachisun allinta wawanchikkunata, jovenninchikkunata. Amén. Aleluya. Biblia willakamun chay ima consecuencia kasqanta. Imam chay karqa consecuencia Sansonpaq. Chaynam concubina kaqkuna sipinakunku wakinkuna, wakinkuna wawakunapas waqan millay llakim chay. Amén. Sayariykusunchik. Tayta Diosman graciasta quykusunchik. Aleluya, Taytay Diosllay. Icha qampas wawaykikuna kachkan chayna concubinatopi mañakuy Tayta Diospaq. Aylluykikuna utaq kikiykipas kachkanki chayna uywanakuypi. Niy papay yanapaway, mana ñuqa ilegal kayta munanichu. Munasqaykiman hina Taytay kawsakusaq. Yanapaway, ñuqapas piensarqani iguallam chay nispa, mana Taytay chaynachu. Oh Jesús de Nazaret, yanapaway Taytay, yanapaway, yachachiway mastaraq, yachachiway Diosllay. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza, Rey de reyes, Señor de señores. Oh, aleluya, aleluya. Taytay, Diosllay, wischuy llapa supay llapa mana allinta, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Taytay, yachachiway mastaraq ñuqapa yachachinaypaq, mozokunata, sipaskunata, taytay, wawaykunata. Usay vidayta niy, usay vidayta. Imanasqam kay mundopi llaki, imanasqam jovenkuna carcelpi, imanasqam, aleluya, llumpay delincuencia, imayna jovenkuna pandillapi, taytay, chay uywanakuypi, mana responsabilidad kanchu qharipa warmipa, chaymi chaypi, chayraykum taytay. Oh, aleluya, yanapawayku, wischuy llapa supay llapa mana allinta, wischuy llapa supay llapa mana allinta, qamman kachun gloria. Guardaway, yanapaway, manam chayna puriyta munanichu, chay qarim abusawachkan ñuqata, manam kasusaqñachu, Cristo hamuy sunquyman niy, hamuy sunquyman, Cristo hamuy sunquyman, hamuy vidayman, papallay, autoridadta quway wawaykunapaq ama chayna uywanakunanpaq, casarakuchunku decentemente purichunku wawaykuna. Pinqaymi kachkan wawaykuna, taytay, yanapaykuway, mañakusaq wawaykunapaq, y releve que salvaway, taytay, salvaway, salvaway, salvay almayta niy, salvay, chaskiway, taytay, chaskiway, irrakama arriba vaya saya, chaskiway, Jesucristo, huntaway espirituykiwan, papallay, haway wawaykunata, haway nietuykunata, irrakama arriba vaya saya, irreleve kima arriba babay, gloria kachun qamman, yanapawayku kay quechua rimaqta, yanapawayku taytallay, yanapawayku Diosllay, qamman kachun gloria, qamman kachun alabanza, yanapaway, yanapaway, uqariway, yachachiway mastara. Hamuyña papallay, suyachkaykikun taytallay. Irra la bababay, kima arriba vaya saya. Irre kema arriba babay. Sanuyachiy unquqkunatapas taytay. Ichichu hamunquchkanki, mañakuykunan, kaypim kachkan Diosninchik. Mañakuy papallay, iñiyta quway niy. Irre lebebey kima arriba yasaya. Iñiyta quway. Mamkanchu iñiyri niy. Iñiyta quway qamqa kawsanki, wischuy mana allinta, wischuy papallay, uqariy kay runa simi llaqtata, quechuakunata uqariy, salvay wak San Pedro llaqtata, 7 de octubre Maracaná, chay quechuakuna taytallay kachkan achkallaña, aire librekunata ruwachunku waykikuna, jovenkuna taytay. Imaynam paykuna wañuchkanku espiritualmente, saqra ñawinta taytay qichurun, mana allinta qawanankupaq, y releve beykima arriba yasaya, mañakuy, mañakuy ñañallay. Aleluya, aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Jesucristo. Kaypim kachkanki. kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki, Jesucristo, kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Adoray Tayta Diosta. Oh, aleluya, kaypim kachkanki. Salvay Taytay llapallanta. Llapallan quechua rimaqkunata salvay. Irrelevayasaya llaqta masiykuta. Levantay obrerokunata, taytay obrerakunata. Matrimoniokunata, papayay. Kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Taytay, haykatam kuyayki. Mana qanwanqa papallay, imaynaraq kayman. Mana qanwanqa Diosllay. Irrelebebebeykim arriba vayasaya. Mana qanwanqa imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa taytallay. Irrelebebebe. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Mana qanwanqa papallay. Imaynaraq kayman. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Qanmi kawsayta quwanki. Qanmi vidayta akchinki. Mana qanwanqa taytallay. Aleluya. Urrilebebebe. Yupaychaykim taytallay. Yupaychaykim papallay. Mana qanwanqa Diosllay. Gloria a Jesús. Mana qanwanqa wañurullaymanmi. yanapaway ni. Tayta yanapaway. Mana huchapi kawsayta munaniñachu. Mana saqrawan munaniñachu tayta llutanpi kawsayta. Papallay, yanapay aylluyta ni wawaykunata yanapay. Allinta kawsachunku saminchasqa kanankupaq. Aleluya, moza, mozokuna, sipaskuna niychik. Aleluya niychik. Taytay guarday sunquyta. Esposoytapas quway. Munayniykipi, voluntadniykipi. Mana munanichu piwanpas uywanakuyta. Huchapakuyta mana munanichu, taytalla, yanapaway. Guarday sunquyta niy. Qanman qampaqmi kawsasaq. Qanmanmi consagracionman yaykusaq. Qam vidayta hapiy taytay. Willakuy Tayta Diosman yupaychay Tayta Diosmi kuyasunki. Tayta Diosmi kuyasunki. Aleluya. Wawaykipaq mañakuy. Wawaykipaq ama pinqaypi kawsananpaq. Aleluya, mañakasqa purinanpaq. Saminchasqa kachun. Aleluya, gracias Taytay. Qanman kachun gloria, alabanza. Amén y amén. Gracias kachun Taytanchikman. Aleluya, gracias. Saludanakuychik ñañallaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Kachkan saludokuna. Aleluya, redes sociales nisqan ukumanta. Amén. Aleluya. Haway kachkan Venezuela, Huancavelica, Chile. Haykan kusikunchik. Amén. Raúl Taipe, Huancavelicamanta Tayta Dios saminchachun llaqtanchik Huancavelicata ñañaykuna. Ñuqa kuyani Huancavelicata. Llumpayta kuyani. Alfredo Devia. Cerito Vargas de Chile. Cerito Tayta Dios saminchasunki. Cerito kachkaniku kay. Amén kay yerbateros nisqanpi. Amén. Hamuspayki Lima llaqtaman chayamuspa chayamuy kay quechua ukuman. Amén. Kachkaniku Avenida 28 de Diciembre 145, intersección Cepollini, amén, aquí en Boulevard Jorge Chávez, a media cuadra de la Cruz de Yerbateros. San Luis, distrito de San Luis, amén. Gloria a Jesús. Rolando Marcas, Joel Inocente de Huánuco, Joel, Taita Dios saminchasunki, Elizabeth Acevedo de Venezuela. Elizabeth, quechuata yachankichu Elizabeth, Tayta Dios saminchasunki, qampas invitasqa kanki Perú llaqtaman, amén. Kay San Pablo llaqtaman, gloria al Señor. Francisca Condori, Eric Condori, Delia Meneses de Ica, Palpa. Delia, Dios te bendiga, Ica. Nachi, Dios te bendiga. Lolita, Sofía Sinsaya, Cuscomanta, Sofía, Dios te bendiga. Germán, Germán Churata desde Cañete. Amén. Turillay Raúl Castillo, haykan kuriqsinkichik, esposo de Rebeca, amén. Cara punchawnin carga santo, un abrazo hermano, amén. Tayta Dios aminchasunki, mañakuchkanikun hampaq, aylluykipaq, esposayki Rebecapaq, amén. Hayka mañakuchkanchik Rebecapaq, amén. Tayta Dios obrata ruwanja vidanpi, amén. Clementina Juana, resurrección, Tayta Dios aminchachun, Roxana Núñez, de Chuschi, Ayacucho. Amén. Riqsiyta munani Chuschita, mariniraqchu Chuschiman. Amén. Hayka riqsinkichik Chuschita. Ayta Chuschi. Chuschimantachu hamunkanki? De veras, amén, gloria a Dios, amén. Achka llaqtan kachkan uchuraqayman ya riniraqchu. Haykam riyta munankichik? Obrata ruwananchik ñuqanchik llumpay obra, amén. Chaynayá ñañallaykuna turallaykuna despidikunchik, amén. Llaqta masinchikkunamanta Tayta Dios saminchachun. Gloria a Jesús, aleluya. Aleluya. Hay peticiones. Ah, gracias, gracias. Makichanchita uqariykusunchik, peticiones. Amén. Papallay, Diosllay, kay redes sociales ukumanta mañakamun taytay. Alfredo Devia, aleluya, Dios mío, yanapaykuy taytallay. Amén. Kay ñañay Sofía Sinsaya, hermanumpas hospitalpi. Qam sanuyaykachiy papallay. Robert Nilo, paypas ayllunpaq mañakamuchkan Germán Churata. Aleluya. Vidampaq taytay espiritual. Chay mañakusqanta qam riqsichkanki, uyarichkanki. Chayna mañakullayki aylluypaqpas, turiykunapaq, ñañaykunapaq. Kay cuñaday Rebeca Rivera, taytay, milagrota ruway. Aleluya, llapayku mañakuchkaniku paypaq. Aleluya, kay San Pabloman kutimunanpaq taytay. Paypas yanapananpaq kay sumaq obrapaq taytay, wawakunapaq, adolescentekunapaq, kay construcción taytay. Hamakiykipim kachkan tay obrayki. Gracias papallay, hatun victoriapi rikukuniku, qampa gloriaykim kay taytay. Gracias. Gracias niy Tayta Diosman. Diosmi kachkan vidaykipi kusikuy, iñikuy paypi, allinta kawsakuy. Amén. Haykam amén ninchik. Amén. Un abrazo para todos. Dios le bendiga. Hasta pronto. Amén, amén. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero, San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.